ɣriɣ deg lǧurnan deg Fransa ayen yeḍran i yiwen ilemẓi yebɣan ad yettu Ṛebbi, ad itbeɛ ddunit akken i s-yehwa. Yenna-d ad ččeɣ, ad sweɣ, ad zhuɣ, ad sefraḥeɣ iman-iw di ddunit imi mazal meẓẓiyeɣ, iwakken ara rebḥeɣ mliḥ ɣef timẓi-inu. Ḥedd ur yeḥkem fell-i, ad tebɛeɣ ṛṛay-iw. Ilemẓi-nni d aceṭṭaḥ. Yiwen wass, iqbel tabrat i s-ixebren belli yessefk-as ad yesɛeddi service, ad yuɣal d aɛsekri. Kif kif i d-yenna ilemẓi-nni iman-is, ulamma uɣaleɣ d aɛsekri, mazal-iyi-d ad sɛuɣ lweqt ad zhuɣ di ddunit. Dɣa yerna, axir-iyi ad beɛdeɣ ɣef uxxam-iw d yimawlan-iw, ad ttaxreɣ merra ɣef nnehhu-nsen. Yenna-d yiwen wass ufiɣ iman-iw di Lafrikiya. Imir-nni i sɛeddiɣ laksida i ibeddlen ddunit-iw merra. Netteddu deg ṭumubil s fisɛa. Ur neẓri wara ṭumubil nniḍen i yetteddun ɣur-neɣ diɣen s fisɛa. Deg taswiɛt kulci ikemmel. Nufa iman-nneɣ deg ubrid, ṭumubilat di targa. Wwin-iyi ɣer ttbiṭar, qqimeɣ 32 n yum, mebla ma ldiɣ wallen-iw, alaxaṭer d aqerruy-iw i ijerḥen. Ṣerɛeɣ merra, ur ɛqileɣ ḥedd. Ɛeddan 32 n yum, uɣaleɣ deg leɛqel-iw cwiya. Lameɛna, rniɣ cehrayen u 15 n yum, mazal helkeɣ mliḥ, ur ɛqileɣ ḥedd. Ṭṭubbat nnan, dayen, fukken wussan-is, ad yernu cwiṭ dɣa ad immet. Imawlan-iw msakit umnen s Ṛebbi, ulama ur umineɣ ara nekk. Nutni ur ḥesben ara tiẓila-nsen, ur ḥebbsen ara tiẓila-nsen ɣef lǧal-aw. Ṭalben i Ṛebbi ad iyi-sseḥlun, ulama ẓran ula d nutni fukken wussan-iw. Umnen Ṛebbi yezmer i kulci. Dɣa yeḍra-yi yiwen n leɛǧeb. Bdiɣ ad ḥluɣ, ad ɛeqleɣ wid i yi-d-izzin. Bdiɣ ad ččeɣ kra n lqut. Dɣa wwin-iyi ɣer Fransa, anida sɛeddiɣ aseggas d 6 chur deg ttbiṭar nniḍen. Imi ttujerḥeɣ deg uqerruy-iw, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, diɣen ad heddreɣ. Ṭṭubbat bɣan ad iyi-sɛeddin i l'opération. Imawlan-iw sɛan laman ameqqran deg tazmert n Ṛebbi, ṭalben-as deg yiḍ deg wass, ad sen-ifk i ṭṭubbat tmusni sɣur-s iwakken ad iyi-sseḥlun. Dɣa Ṛebbi iqebbel tiẓila-nsen, mačči kan ɣef lehlak-iw, lameɛna ɣef lqella n laman i sɛiɣ deg wul-iw. Ddeɛwa n ṣṣeḥ uḥeqqi tqeṭṭu nezzeh s lxedma-s. Tura ɛeddan 14 n sna deg wass-nni ar tura. Aql-iyi jewjeɣ, sɛiɣ snat n yessi, i d-yenna urgaz-nni. Uɣaleɣ fehmeɣ belli mačči d win i iḥekmen ɣef ubrid-is, win itebɛen ṛṛay-is i yellan d aseɛdi, lameɛna d win isellmen iman-is i Ṛebbi. Akken yettwakteb, d aseɛdi bunadem ur netbeɛ ara ḍebber n yimcumen, ur nettbedday ara deg ubrid imednuben, ur nettɣimi ara deg terbaɛt n yimkelxen, lameɛna ittaf lefraḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi. Ayen ara ixdem, deg-s rrbeḥ. Imcumen mačči akka. Nutni am takka ittawi waḍu. Abrid imcumen issufeɣ ɣer nnger. Interval of Kabyle Music. Qqaren medden, at Ccinwa xeddmen aṭas i wakken ad rren tmurt-nsen d tameqqrant, d tmurt imechuren. Amek i xedmen i wakken ad terbeḥ tmurt-nsen? Dduklen. Mkul yiwen ur yettxemmim ara ɣef wayen i s-iɛejben i netta, ɣef rrbeḥ-is netta, ɣef ccehwat-is netta. Mkul yiwen yettak akk ayen yesɛa i wakken ad terbeḥ tmurt-is, diɣen ad rebḥen wiyeḍ. Yemken ɣur-sen lḥeqq at Ccinwa imi qqaren, ma yella tceɣlem kan deg ddunit-agi, s iman-nwen, s ccehwat-nwen, ur ken-ttasen ara lefṛeḥ d lehna. Aɛdaw-nneɣ ameqqran d iman-nneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ, d ccehwat-nneɣ, d ṛṛay-nneɣ, i aɣ-ittawin deg ubrid n yihwah acḥal d abrid. D l'égoïsme i qqaren Iṛumiyen. Leqbayel qqaren d aḥmal n yiman-nneɣ. Awal Ṛebbi iqqar-aɣ rewlet ɣef ccehwat n yilemẓiyen. Amek ara nuɣal, amek ara nerwel ɣef ccehwat-agi i teqqarem? Ɣelben-aɣ. Ma yebɣa wul-iw kra n lḥaǧa, yessefk-iyi ad t-sɛuɣ, ma ulac, ur thennaɣ ara. Ṛebbi d lḥi, yedder. Nezmer ad s-nini akk ayen yellan deg wulawen-nneɣ, ama d lxir, ama d ccer. D netta kan i izemren ad aɣ-d-yefk tazmert ad neɣleb cciṭan i aɣ-iseddun deg ubrid taxsart. Ilemẓi-nni yenna-d: "Ṭalbeɣ-as lɛafu i Ṛebbi, dɣa iɛfa-yi." Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Win ara d-yasen ɣur-i, ur t-ttarraɣ ara ɣer berra." Yerna ilemẓi-nni, imiren ssutreɣ-as i Ṛebbi ad iyi-yefk ṛṛuḥ-is, Ṛṛuḥ Lqudus, deg wul-iw, ara iḥekmen ɣef yixemmimen-iw, ɣef ccehwat-iw. Akkagini, imi yeḥkem fell-i Ṛṛuḥ Ṛebbi, mačči d nekk i iḥekmen ɣef iman-iw. Ttuserrḥeɣ deg tazmert n cciṭan, imi d Ṛebbi i iɣelben cciṭan, d Ṛebbi i iḥekmen deg-i. Akken yekteb yiwen zik, tura mačči d nekk i yeddren, lameɛna d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert i ddreɣ di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Two verses of a hymn. Ur ttraǧut ara ad iḥkem fell-awen Ṛebbi am akken iḥkem ɣef ilemẓi-nni yugin ad yerr ddehn-is ɣur-s. Ittwakteb: "Nɣet ihi lejruḥ-nwen yellan ɣef lqaɛa, yeɛni lfesad, nnǧasa, lfesq, ccehwat n dir, d cceḥḥa. Alaxaṭer ayagi d leɛbada n lmeṣnuɛ." Ɣef ddemma n leḥwayeǧ-agi i d-tettas leɛquba n Ṛebbi ɣef arraw n nnfaq. Alaxaṭer Ṛebbi ikreh allen ittxezziren s zzux, iles ittskiddiben, ifassen izazzlen idammen n win ur nḍellim ara. Ṛebbi ikreh ul ittxemmimen s lbaṭel, iḍarren iɣawlen ɣer ccer, inigi n ẓẓur ittmeslayen lekdeb, akked win ismenɣan atmaten. Ittwakteb: "Ansi d-kkan imenɣan? Ansi d-kkan imeččawen gar-awen? Ɛni mačči seg ccehwat-nwen ittnaɣen deg leǧruḥ-nwen? Tettemmɛem, ur tesɛam ara, tneqqem, tettasmem, ur tezmirem ara ad tesɛum, tettmeččawem, tettnaɣem, dɣa ur tesɛum ara, alaxaṭer ur tessutrem ara. Tessutrem, ur ken-ittaweḍ ara, alaxaṭer tessutrem ayen ur nlaq ara, iwakken ara tesferḥem ccehwat-nwen." Ṛebbi iqqar-awen: "Daymi, ur ttaǧǧat ara i ddnub ad isselṭen maḍi di lǧetta-nwen ifennun, armi tdewɛem ccehwat-is. Ur ttsellimet ara leǧruḥ-nwen i ddnub am lḥerǧ lbaṭel, lameɛna sellmet iman-nwen i Ṛebbi am lḥeggtin i d-ikkren deg lmeggtin. Sellmet ihi i Ṛebbi leǧruḥ-nwen am lḥerǧ lḥeqq. Alaxaṭer lijar n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ." Tura ihi, ulac maḍi aḥkam ɣef wid yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer lqanun n ṛṛuḥ n tudert deg Lmasiḥ issufeɣ-iyi si lqanun n ddnub d lmut.